Bahai tongmai Madikijing song, norok ukulokni background rokno aswk khel ta khaidi. Kwrwi borok tei tam khainai, nok rok bo swnam maliya ang. Ani rugo bemaro mang rang bai tongsio. Tamo khe ang mwtwi doctor bai ma naidi hinwi kwrwi kha, gastrology nini, kwbangma doctor sana thang khe nini brain ni hindi, bohok ni hindi, khaklap ni hindi, mane joto naibai kha ani thwi, ani tamnani bukhuk twi endoscopy, tola twi colonoscopy, hwnkhe tei tamnani MRI, CT scan, sonography, bebak no naikhe joto normal. But ani bohogo je norokno phunukha, a je sir, a je sithop sakao a je sir, abo belai kheno sao do. Hwnkhe wansa doctor no hwnkhe ang abono, mane bono bujirwi saimanya. Chini Kokborok bai hinkhe taro o sir dwng dwngo, sir robono, sir sao, amo hai khe bono, mane abo hai khe chwng compare khlai saimano. Chini Debbarma Tiprasa aptwi hini hinkha hwnkhe ta chini Tiprasa doctor no, phiyaba wanjwi no hinkha hwnkhe betha kore, phule, jontrona hoi, jolona hoi, aswk baraya. Chini Kokborok bai khe kiyoro, yogo, tekto mano, robono, tei mane dwng dwngo, amo hai rok saimano. Hwnkhe tabuk ang doctor naijagwi tongo, neuropsychiatrist hinwi khoroksa doctor bai. Hinkhe borok tamni bagwi borok bai suggest khlaikha, hinkhe norok uansuk naidi, borok ani sakao ruk kwrwi, hinkhe borok uansukha mo cherai ba, mane bo belai no chinta wngwi thangkha. Aboni bagwi bini rukni bagwi bo hamya, hamya, hamliya, abo hai khe uansukha, hinkhe teibo bini ruk mane masa maliya hinkha khai, kwswk kwrwi hinkha khai, o cheraini ruk to mane wngwi tongo, barijak tongo, hinkhe bono mane o tamnani uanama kirima rokni hoite bono phiyogwi bini a ruk rokno pogri mano hinwi borok ano bithi rwui tongo. Ang tabuk bithi chaui tongo, norok uklogo nugwi mankha na, ang nono phunugwi rwmano. Nono ang tam tatal sanani, ang kun tatal sana thangya, o bithi norok oro porina nukhe porinai di, hinkhe iko tablet mas kaisa ni rohoro. Omo hwnkha hwnkhe muktwrwi ni, muktwrwi se phaiya cha phano. Hinkhe tei kaisa tongo hi molom. Ang belai kheno hamna muchungkha do, haiphano ang hacha hamliya. Onek prayer rok bo khlai naikha, suri rok bo naikha, Kaitor bo uttor phano riliya. Amtwi wngwi tongkha. Bok bisingo tungphlai tongo hi tabuk video samtwi tungphlai tongo, kiyor tongo, yogwi tongo. Aboni bagwi ang YouTube bo mane video rok rwna phano mane muchungya wngwi tongkha. Tangwi sorio tekto jala bagwi mane video rok swnamnani mood kwrwi wngwi tongo ta. Aboni bagwi mane kiching sa ang tak boro thangwi yokno. Abono ani khai norok thani kaisa koimung. Ang phatar hao thangni hinwi kwbang borok dagi do. O buphang bwlai rang puisa kwrwi sukni bagwi ang bairo phataro thangnani hamtai wngwi thang. Manya wngwi thang. Aswkno hambai.